Elín, nokkru dagar núna liðni frá fyrirlandsmóti Serbíu, brotna, hvernig horfir á þann leik akkur núna? Við vorum einmitt að ljúka við að fara yfir þann leik saman á fundi. Alls ekki okkar besti leikur, en já, það eru jákvæði punktar frá þeim leik, enga síður, og það eru kannski svona innföld atriði sem að við þurfum að laga, en ég full trú á því að við okkur takist að laga það fyrir leikinn á þriðjudaginn. Hvernig fannst þér bara persónulega að spila leikinn? Mann svona leið horfandi á hann að þú náðir ekki að koma svona mikið í boltan og svoleiðis? Já, sammála því. Það var mikil þolinmæðisvinna að spila sem framherji í þessum leik. Það var mjög erfitt að, já, eins og þú segir, ég fekk boltan mjög sjaldan og það er eitthvað sem að ég þarf að laga fyrir næsta leik. Finna út í hvort ég þarf að mæta boltanum neðar til þess að fá hann eða hvort ég þarf að hlaupa ennþá meira á bakvið. Ég var mikið að reyna bara að halda línunni þeirra uppi, pinna þær niður. Það gekk kannski alveg ágætlega en mér fannst ekki ná að nýta samt nóg vel svæðið sem opnaðist á milli varnalínunar og miðjunar hjá þeim. Þannig að já, þetta var kannski ekkit skemmtilegasti leikur sem ég hef spilað. Ég hef alveg spilað skemmtilegri leiki en já, alltaf gaman að spila landsleik samt sem áður. En þú segir bara klárlega margt sem við getum bætt fyrir hennan seinni leika á þriðjudag. Já, alveg klárlega. Eins og ég segi, það eru lítil atriði bara sem við þurfum að laga og þá held ég að við getum náð mjög góður í framistu. Hvernig er bara svona finnst þér við matts á þetta serbneska leik? Erum við betur en það er eitthvað svona hvað finnst þér? Það er kannski erfitt að segja núna, mér fannst við ekki betra en þær á föstudaginn en þær eru bara mjög öðruvísi lið, þetta mjög ólík lið á mínum mati þannig að það er kannski erfitt að vera eitthvað að bera það saman en það er klárlega stefnan að vera betra en þær á þriðjudaginn. Hvernig leikastu bara búast við á þriðjudaginn, heldur þetta verið svipað leikur og útileikur? Nei, ég held að hann verið kannski ekkit alveg eins. Ég held að minni muna smá fyrir okkur að spila á gervigrasinu, vonandi náum við að halda aðeins betur í boltan. Svo erum við auðvitað á heimavelli og það vonandi gefur það okkur eitthvað, þannig að ég býst kannski ekkit við eitthvað alveg eins leik. Það var svo margar í hópnum með blíkatengum mitt að fara að spila Kópavogsvelli. Þú ert ekki eindræða, þú náttúrulega valsari, hvernig finnst þér að spila hérna? Mér finnst bara gaman að spila á Íslandi en ég er ekkit eitthvað stærsti aðdáandi Kópavogsvallar. Ég hef alveg verið til í að spila nýr í Val en þú veist, góður völlur, góður klefar, góðast að vonandi mæti fólk á völlin þó að leikunum sé klukkan 2. Þannig ég ætla ekki að vera kvarta. Já, það er náttúrulega ekkert á móti að setja eitt eða tvö mörk hérna á þriðjudag. Nei, alls ekki. Ég hef svo sem aldrei neitt á móti að setja eitt eða tvö mörk, þannig að það skiptir engu máli á móti hverju með á hvaða velli eða með hvaða liði. Mér er bara gaman að skora, sko. Ég fyrir maður að setja Svíþjóðar og undirbúrstímpulni með Kristjánsstad, svona miklar breytingar svoleiðis, hvernig finnst þér bara svona breytingarnar hafa verið, er þetta mikið öðruvísi? Já og nei, þú veist, væntanlega svona mest að vitna í það að beta sé hægt, ég sakna hennar, en það ég er ótrúlega ánægð, undirbúrstímpulni hafa gengið rosalega vel hingað til, og allir leikmenn eru ánægðir hef ég á tilfinningunni þannig að mér líst bara ógislega vel á framhaldið og já, ég elska bara að vera í Kristjánsstað, það er svo gaman. Alltaf að Íslendingur bæst við hópinn, Katla komin inn, hvernig finnst hún að vera að koma inn í þetta? Algjörlega frábærlega, hún eiginlega, ég vissi alveg að hún væri góð en hún búin að koma mér óvart bæði innan og utan vallar, mjög skemmtilega líka bara og hann já, ég er úr sána að við séum með hana og ég held að hún geti gert mjög mikið fyrir okkar lið. Býstu við að hún fá kannski bara ágætis hlutverk í liðinu á komandi tímabili? Já, ég býstu því. Auðvitað vitum við ekkert nákvæmlega hvernig spiltíma verður dreift en það er alveg vitað að allir leikmenn í hópnum í Kristjánsstað er í stóru hlutverki. Þannig að sama hversu mikið úrst inn á vellinum. En já, ég býstu að hún verði mikið á vellinum. Það segir hún bara að komið svolítið mikið á óvart? Já, hún er búin að gera það. Hún er bara frábær og úkslega skemmtileg típa. Ég er alveg stór aðdáandi hugafarsinn sem hún er með, þannig að já, bara úkslega gaman að vera með henni, að vinna með henni á hverjum degi. Takk fyrir þetta, Lína, gangi vel. Takk hérlega.